ndiyakwamkela sinale rectangle yethu siyayazi ke irektangle ibhokise namacala amabini alinganayo namanye amabini alinganayo kuthiwani ke kuthiwa u-a b ulingana no 1 sichazelwe into yobana ub e nob d wohlulahlula u-engle a b c kangaphi kathathu uyohlulahlula ngokulinganayo ithetha ukutsho lonto xa isithi well, uwayohlulahlula kathathu uyayitrayisekta ke ingoku ezing uh, ziyalingana zonke ithetha ukutsho loo nto uthini ke umbuzo umbuzo uthi what is the peramiter yeyintoni iperimita kanxantathu ongubani-b e d ngulo nxantathu ulapha esiphakathini ngoku ke ibonakala ngathi inzima lombuzo siunikiwe siunikiwe kubaka lokhu sinikwe icala elinye kodwa ke ulwazi osinalo luninzi kakhulu into okubana sikwazi ukuthini ukuyisombulula lembuzo ngokuke masijonge into okubana sizosombulula kanjani xa sinikwe lonke olwazi sinalo apha sichazele into okubana la macala siyayazi into yobana ayalingana kuba aloku yi-rect right, angle xa ingu-one u-a b ud c naye uzawuba ngu-one ubude bayo sichazeleke into yokubana u-b e and u-b d utrayisekthiwe ithetha ukuthi loo nto wahlulahlule kathathu ngokuthini ngokulinganayo ithetha ukuthi loo nto kwahlulahlule u-ninety ngobani ngo-three uzawthi asinike bani ke i-angle nganye ingubani ingu-thirty degrees ngoku ke besimenzile u-thirty sixty no-ninety ngoku ke ithi loo nto sisebenza ngo-thirty ngo-sixty no-ninety kuba kaloku siyabona uba yi-riht angle le xa engu-thirty apha sibe no-ninety ithetha ukuthi loo nto le nayo na, ingu-sixty kuba kaloku xa uzidibanisa funeka zikunike ubani u-one hundred and eighty ngoku ke singazikhangela nezi singazinikwanga ii-angles kodwa ke xa simazi sinalo lwazi laa ntoni lika-thirty sixty noninety ngoku ke xa sinikwe u-one kwelinye icala singakwazi ukuwafumana amacala sinalo eli cala lifutshane Li opposite ku 30 degrees okanye lijongwe ngu-thirty degrees siyayazi uba eli lijongwe ngubani ngu-six lizoba ngusqwero three umphindaphinde ngeli lifutshane ngoku ke xa sesinayo ubude bale besiethu ubani u bc kanye okanye le nto ihleli siyayazi into okubana thirty nosixty noninety bayasinika ulwazi laa ntoni lwe-hypotenews kuba kaloku sino-thirty sixty ninety iiratio zabo siyazazi into oba kwenzeka ntoni xa sino-one sibe nesqweruthree i-hypotenews yona izoba ngubani izoba nguu-thw xa ingu-one lo sizoba nesiqweruthree no kweli cala lika-sixty i-hypotenews yethu izoba ngubani izoba nguwu-thw umphindaphinde ngo-one wokuke ke nanku siyayazi into yobana ihypotenus yethu izathi ilingane nothu ndiyathema uba usazikhumbula ke ezi zinto masiyenze nakulo nxantathu ngoku u-one akayiyo lento ijongwe kwelicala lijongwe ngu-thirty u kulelicala lijongwe ngu 60 ngoku ke kodwa ke xa siphindaphinda eli cala ngesikweruthi sika a-tree szathi sifumane kuba kaloku lo-one ngu-sixt leli cala lijongwe ngu-sixty leli liphakathe ngoku eli lisekuqaleni lizaba ngubani sizawthi silifumane njani sizathi ngu-one umahlulahlule ngesikweruthi sika a-tree kuba kaloku xa uphindaphinda ngo-one umphindaphinde kela ngoku sko root is ka 3 izathi isinike lento ubani 1 kokuke masidonge ihypotenuse uba ingubani yona ukanti uxa uphinda phinda elicala lika lijonga ngu60 ufuneka likunike intoni elicala lifutshane kuba besinike u1 kokuke sathi divide ngubani o root 3 ngoku ke ihypotenus siyayazi ubana uphindaphinda kabini elicala lijongwe ngubani ngu-thirty degrees ngoku ke siyayazi intoyubana sino-one over uroot three ngoku ke i-hypotenus izoba ngu-two over uroot three okanye sathi ngu-two umahlulahlule ngoroot three ngoku ke sifuna intoni iperimitha yakalanxantathu ulapha phakathi kokuke sizokhangela uba uB kusungakuphi ukuthi uya kuI ubani siyayazi ke lento kuba lokhu uA uya kuD ulingana nesquare root iska3 siyazi lonto kuba kaloku irectangle le amacala amabini ayalingana kokuke xa ukusuka ku e ya ku i kongu 1 over root 3 ukusuka ku i uya ku d kuzaba ngu root 3 utsavathe 1 over root 3 kokuke sizathi sidibanise onke lamacala ukuthini ukufumana iperimeter masiyenze ke lontho iperimeter ka triangle b e d izaba ngubani izoba nguleli cala lingu-b e udibanise neli cala lingu-b d udibanise neli cala lingu-e d kubanike loo nto two ova isikweruthi sika-three udibanise isikweruthi sika-three uthabathe u-one umahlulahlula ngesikwerothi sika-three udibanise uthu yiperimitha yakho leyo ngoku ke singathatha icalculator siyicove okanye Masjonge ba singakwazi nawo kuyilongisa ngolunye uhlobo. Kokuke sinabani? Sino 1 umahlula hlule ngesquare root iska3. Uthu umdibanise umhlula hlule uthu umohlula hlula ngesquare root iska3. Uthabathe isquare root iska3 izo sinika ndoni londo? Isquare root iska3 udibanise no2. Kokuke masjonge ndoba kubana u1 uma hlulwa hlule ngow3 singambeka ngoluphi nalohlo izathi sinike isquare root iska3 uyohlulwa hlule ngow3 plus isquare root iska3 kokuke isquare root iska3 singasiphinda singasiphinda sisibhala ngubani ku3 square root of 3 yonke lelo nto uyohlulwa hlule ku3 twendi yenzile ndiphinda pinda lento ngow3 uma hlulwa hlule ngow3 yonke lelo nto uyidibay udibanise no2 iza sineka ndone ngoku ke siyayazi uba u-one isquareroti sikathri usahlulahlule ngo-three udibanise no-thre isquarerot sikatri szohlulahlula ngo-tre za nkunika u-four square roti three umahlulahlule ngo-three yonke loo nto idibanise nayo no-thw ndiyathemba uba uyonwabele le nto esiyenza namhlanje ungathi uphinde uyiphinde ngoukwako kwenzela uba uzoqhelana nayo nantsi ke le pharamitha yethu And goes.